Dragi braco, aj poljubi jednom bracu. Nana, aj poljubi bracu. Oh, plako, ljubav. Dragi braco, Tako, aj ga još jednom poljubi. On hoće vam, meni. Ona je na zvijedu veliko uzme, a Mina i dosta. Hoće da ga digne, ne vidi. Satra se. A gdje ga poljubi, Hana? Gdje poljubi, brac? Evo, Pine, hajde. Sad će i on prohodat, pa će se... Gdje da sjedi ti nju pored nje? Gdje sjedi je? Sjedi, Hanči. Spusti je. Ajde, tako. I ti sjedi. Zagri. Dragi braćo. Nana, gdje dragi braćo? Gdje mi, kaj? Dragi braćo. A da ga poljubi jednom. Ne može on ustati ljubav. Ne zna on hodat još. Gdje dragi braćo? Lutka moja draga. Da li smo mališ? Gdje ćemo sad? Gdje ćemo s njim? Jel, Hana? Dragi. Lijepi braco, umoran je braco. Daj braci, vuv. Kad je on spavao? Ne, ono. Mali je braco. Dragi mali braco. Naš dragi mali braco. Moja ljutka mana. Nemoj plakat, braco. Hanja, ne može braco. Lijepi braco, Glavu. Lutak mali. Ćao. Aj poljubi, braco. Ajde poljubi. Dragi braćo. Ajde poljubi se jednom. Ajde poljubi, Ana, ne. Ne to. Ne. Ajde poljubi. Ajde poljubi se jednom. Poljubi. Ajde. Sjela mi u krilo. Dragi braćo. Lijepi braco. Daj se. Treba i njoj brat izgleda, jel da je? Nemoj dizat Hanjinu. Daj. Da tako. Ja maćena moja beba. Pa gdje? Isto posao, ha? Šta je bilo, Hanči? Šta ne valja? U čemu je problem, Hana?
A i sad možeš ga... Stani, Hana, sidi sa njim. Jastuk. Jastuk, kako jastuk je on? Oj, sud, hoće da ga digne. Kako? Pusti. Kako ga zagrliš, Hana, ha? Sjeda. Spustio je ga na krilo, buraz. Ona zaupate za njegove ruke podiže sebe. Tako sjeti to. Gdje? Dragi braćo. Trudi se da ga digneš. Hajde, Marko, gdje ćemo? Okej. Dosta. Yes. Ćao! Ćao, lutak! Okej. Šta smo tu donijela, Buba? Drito u usta mu stavlja. Pa zna ona. Šta je ovo? Ga. Hajde poljubi, brat, još jednom, Nana. Hajde poljubi. Ne poljub, brat, za oproštaj. Hajde, Hajde. da završimo ovaj film. Nana, hajde reci bye bye. Dobar Nana, komentara. Ništa. Nana. Dobro. Nana. Pozdrav, čao! Reci bye bye. I na E, kraju našla na slično. njegovu igračku.